Sŵn o'n cwmpas, sŵn ym mhobman. Rhio, gweiddi, taro, gwychian. Sŵn o bob math dan hael. Helo. Heddi ni wedi dod I dref brysur yn y wlad. A mae hi'n brysur hefyd. Mae yna bob math o sŵn yn cwmpas ni. Marchnad sydd fan hyn. Mae'n llawn o stondinau a phobl yn gwerthu pob mathau o bethau. Draw ar ochr arall y stryd brysur yma, mae yna bethau eraill yn cael ei gwerthu. Dewch i ni gael gweld. Ond yn gyntaf, mae rai ni groesi'r stryd yn ofalus. Rhaid ni wasgu'r botwm, dyna'r dyn bach coch. Wedyn edrych ag aros, a gwrando am sŵn y ceir, a gwrando am y bip, bip, bip ar dyn bach gwyrdd, wedyn bydd hi'n saff I groesi'r ffordd. Tybed os ych chi'n gwybod beth yw'r lle yma? Wel, y Mart yw enw'r lle yma, a dyma lle mae'r ffermwyr yn dod bob wythnos I werthu anifeiliaid. Hei, dyma blien, plien Madam Who. Tybed lle mae hi wedi mynd yn y Mart yma I guddio? Hei, edrychwch, yna blien arall ar gefn y lori enfawr yma. Yn y lori yma, mae'r gwartheg a'r anifeiliaid yn dod i'r Mart I gael ei gwerthu. A dyma nhw, llond lori o loi yn brefi. Hei, fan hyn I chi yn ddiogel gyda Madam Who, yfe? Sy'n mynd lan fan hyn te? Yn gwerthu da. O, dyn nhw? A'r dyn yn draw fyna gyda'r microffon, fe gyda'r llais uchel, fe yw'r ocsiwniwr neu'r arwerthwr, a fe sy'n gwerthu'r anifeiliaid mae'r ffermwyr yn dod i'r Mart. Chi'n gallu deall beth mae'n gweud? Ti'n gallu deall beth mae'n gweud? Na, do. Na, fi chwaith. Madam Who gweud bod hi'n deall beth mae'n gweud, ond wyt ti'n roedd ac yn deall pob peth am bob dim yn dod ti. Wyd e beth? Pam nawn ni rownd i'r dre I gael gweld pa synnau eraill allwn ni glywed, pa synnau uchel allwn ni glywed, pa synnau isel allwn ni glywed. Yfe? Ie. Ewn ni nawr te? Ewn ni nawr fan hyn. 3 yards a pound. Pound a yard the fabric. Lovely. Odych chi'n gwybod beth yw'r lle bach crwn yma Madam Who wedi ddarganfod yn y parc? Na, nid tŷ bach twt yw e. A na, nid pabell yw e chwaith. Ond llwyfan y band. Ac ar ddiwrnod cynnes braf o haf, fe fyddai'r band yn chwarae ar y cylch yna.
A phawb arall yn eistedd ar y gwair o'i gwmpas yn gwrando arnyn nhw. Gwrandwch. Sŵn band o offer yn y pres oedd hwnna, ac maen nhw'n gallu gwneud sŵn mawr iawn weithiau. Beth, Madam Hw? Mae gen ti hanes am sŵn byddarol yn dy stori di heddi? Wel, fi'n meddwl bod fi'n clywed y plant tu ôl i ni. Beth yn mynd i fi ni fwyd y stori wrth i nhw? Hei, a ni'n meddwl bod fi'n clywed eich sŵn chi? Mae dy Madam Hw stori i chi. Chi'n ma'n clywed e? Chi'n ma'n clywed y stori? Ie. Oce, gweithio lawr fan hyn. Pentref bach tawel o Alltybryn. Doedd dim llawer yno o gwbl. Pentref bach yn y wlad oedd e. Roedd rhes neu ddwy o dau yno. Ysgol. A siop. Ag eglwys. Roedd afon fach yn byrlymu drwy'r pentre yn canu wrth lifo dros y cerig. Roedd yna goedwig yn llawn o adar yn nythu yn y gwanwyn, a fferm ar ochr y bryn yn edrych dros gaeau yn llawn o ddefaid a gwyn. Lle bach digon tawel oedd Alltybryn. Wel ie, tawel ond am un tŷ yn y pentref. Y tŷ hwn oedd rhif 3 Hewl y Coed. Yn rhif 3 Hewl y Coed oedd Mr a Mrs Davies yn byw, gydag Elin ei merch ac Ems ei mab 6 oed. Nid Mr a Mrs Davies oedd yn gwneud y sŵn. Nid Elin oedd yn gwneud y sŵn. Ond Ems. Roedd sŵn byddarol Ems yn llenwi'r lle o fore gwyn tan nos. Bob bore fe fyddai'n deffro fel rhywun newydd sbon. Ar ddydd Llun, roedd e'n adeiladwr yn mynd o gwmpas y tŷ yn trwsio pob peth, yn drilio tyllau, yn morthwylio a llifio. Llai o sŵn Ems galwai mam, ond oedd Ems ddim yn clywed. Ar ddydd Mawrth, roedd e'n yrwr car rasio. Riodd o gwmpas y tŷ, gan sgrialu o gwmpas ford y gegin. Ems, bydd yn dawel galwodd dad. Ond oedd Ems ddim yn clywed. Ar ddydd Mercher roedd e'n ofodwr, yn seithi fyny fri yn ei roced drwy'r ser. Wish! Neidiodd yn uchel oddi ar y soffa. O, Ems, ti'n neud gormod o sŵn, cwynodd Elin. Ond oedd Ems ddim yn clywed. Ar ddydd Iau, roedd Ems yn helpu Sam Tân i yrru injan dan. Canau sŵn y seiren o amgylch yr ardd. Wwsh! Oedd sŵn y beipen ddŵr. Ddydd Gwener fe ddeffrodd Ems i fod yn yrwr Jack codi baw. Brrrr! Chwyrnodd o gwmpas y tŷ yn chwalu blociau. Ddydd Sadwrn roedd yn ymladdwr dewr yn erbyn llong o fôr ladron, a'i gleddyf arian yn fflachio yn yr hael. Clatch! Ha ha! Clatch! Pan ddeffrodd Ems ar fore dydd Sul, roedd ei wddwg yn dost ac yn brifo. Ceisiodd siarad. Ond ddath dim sŵn allan o gwbl. Roedd Ems wedi colli ei lais. Dyna dawel oedd pentref Alltybryn o diwrnod hwnnw. Dim sŵn byddarol o rhif 3 Hewl y Coed. Gorweddai Ems yn y gwely yn chwarae yn dawel fach ac yn gwrando ar sŵn cloch yr eglwys a'r defaid yn brefu ar y bryn. Meddai mam. Mae hyn yn braf. Rwy'n hoffi ti ni pan mae Ems yn esgus bod yn llygoden fach. Gwenodd Ems a chodi ei fawd. Nawr te, beth ni'n mynd i wneud nawr yw offer yna cerdd oro mas o wahanol bethau.
Wyt ti, Gareth, yn mynd i wneud nhw allan o beth? Llwyau a tin. Ac wyt ti, Sara, yn mynd i wneud allan o... Pasta a tin, ie? Dwi'n mynd i wneud yr un syml iawn yma, sef crib mewn darn o bapur. Sy'n mynd fel hyn. O, hwnna ddim yn dda iawn, nag oedd e? Na. Eisiau fi drio ffordd arall, efe darn llai o bapur. Felly, rwch i'r pasta, rod i'r pasta, Sara, yn y tin. Na fe, a rod i'r llwyau yn y tin. Na fe. Cyfa mewn yn fyna. Allwch chi roi'r cloriau ar y tiniau fel yna? Reit, nawr te mae gennym ni offer yna. Ni'n barod i fynd. Pryd wy'n gweud, ni'n mynd i wneud sŵn mawr gyda'r offer yna yma i gyd. Ych chi'n barod? Fi yw'r arweinydd. Ych chi'n barod? Yn ôl 3? 1, 2, 3. Mae'n byddai i gael offeryn arall i ti nawr. Yn byddai, gos i ti taflu'r pasta ar draws y lle i gyd. Reit, beth am offer yna gwahanol gyda balloons. Un balloon yr un. Tybed allai di Gareth wneud sŵn gyda'r balloon yna. A allai wneud sŵn gyda'r balloon yna. A Sara gyda'r balloon yna. Pa fath o sŵn oedd hwnna? Eisiau chwethu'r balloon sy'n fyny'n gyntaf, se? Barod i wneud sŵn? Sut ni'n wneud sŵn gyda rein? Fi'n gwybod beth am hwn. Gadael e rif. Gadael e fynd, fe? Oce, chi'n barod te? Chwthu'n hwnna gyntaf, ie? Oce, chi'n barod? 1, 2, 3. Rio, mae y ceir lawr y stryd, brum, brum. Rio hefyd mae y taro'n wyllt i gyd. Gwychian mae'r llygoden fechan hyd. Squeak, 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 squeak. Gwychian hefyd yma'r drws i dim am gi. Taro, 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 drum. Bum, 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 bum. Taro'r hoelen gyda morthol sydd mor drwm. Sibrwd, sibrwd mae y dail yn y gwynt. Sibrwd tawel yw cyfrin a chwrdd ffrind. Gweiddi wrth i'r tîm pêl-droi ddod i'r cae. Hey, come on, boys! Gweiddi'n uchel ar ein ffrindiau. Hey, siwmai! Wi'n meddwl bod ni wedi gwneud digon o sŵn am un diwrnod. Tren! Hei, felly ni fynd i ôl y tren! Ta-da!